Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Haray ko moɓidiri en ɗo hande e nde juulirde wiyetende ɗo masjidu Taqwa e saare wiyetende Liège, saare wonde Belgique, ko fi uddutugol ngalduɗal ɗo ka sonnaɓe janga e ko wiyeten ko ka fotteten jangen ko ɗum woni saabu moɓodirgol men ɗo. Haray noon hiiɗe wondi e responsable ɓe nokkure nden, président juulirde nden hiiɗe wondi e muɗum amiru dawa on kañum kadi hiɗe wondi e mawɓe nokkure nde. Haray hande hiɗe moɓodiri ɗo fi hollugol adnallah on fof kañum kadi kala ka musidɗo men hikkori yo on tigui wakkilo heɓa ka tewra ka jangata, saabu inayen ari tun ka leyɗe janane ga heggiten namuji men ɗi, heggiten dina men ka ko arɗen ɗaɓɓude ɗo ko fi ko wiyete arsike, wona changugol, wona waylutugol namuji men ɗi. Haray ko saabu nden ɗon jonde na ka juutingol ko ɗum ɗon moɓidiren ɗo. Haray ɗen jonnita yewtere président on ɗo inchallahu. Haray enen en juutinta saabu leere men on hewti kaseede ten. Haray ko nden jonde ɗon moɓidirɗen ɗuma moɓiɗen ɗo. Haray ɗen tori musidɓe men hikkorɓe nder annalla ɓen fou yoɓe ɗaɓɓu kaɓe fotta ɓe janga dina maɓɓe kan, ɓe janna fayɓe maɓɓe en namuji maɓɓe ɗin e haala maɓɓe kan. Hara ɓe heggitali kañum kadi haala maɓɓe kan, yoɓe kala kaɓe hikkori yoɓe andutu wondema iwdi maɓɓe ndin. Haray ko ɗum woni ko moɓidiri men ɗo hande. Haray fatafadal. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم. harami hiwrikon hiwrago islam ko ɗum min noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. harami hiɗo wiye Boubacar Bally Lewendu. harami ɗo tawa e responsable ɓe wen ɗo yo fof moɓodirɗon halduɗon fotɗon o wiila mi woni président e nokku on. inchallah e Allah subahanahu wa taala waw mi jogo amana o. haray mi ɗuɗɗinta nde yewtere ɗo. haray wallahi summa wallahi en yetti Allah subhanahu wa taala. mi addana en hadisi goto pet on ɗo miɗo tori Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala famin en mo. nelaɗo sallallahu alih w sallam e maki inna allaha yuti dunia liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wala yutul dina illa liman yuhibbu. nelaɗo sallah sallam maki Allah subhanahu wa taala okkay ko wiyete kon adna, on mo o yiiɗi e on mo yiiɗa. kono ko wiyete kon diina islam tawa aray ɗo accita tañi ma ɗin joɗɗa ɗo tawa ko heɗitagol ceernoɓe ko ma yewdude ka taɓe kadi ɓe serinoɗo ka leyɗe arabu ɓe ari duuɓi ko ɓuuri jeeɗɗi hiɓe débriyade noon no débriyade ɗo ɓe heɓa ngal gandal ɗon ngal duwaɗo ɗe yahande ka arabu ɓen ta en heɓe ngal ka juulirde meɗen ɗo masjidi Taqwa. haray en andude noon ko nema molanaɗo. haray ko ɗum waɗi si hadis on inni Allah okkay on mo yiiɗi e on mo yiiɗa ko wiyete kon aduna, kono ko wiyete kon diina islam ma ko wiyete kon iman. par ce que no ardi laawi ɗiɗi o inni illa liman yuhibbon ko ma ɗum ko imanu ma ɗum ko wiyete kon islam. ɗinnoji ɗi ko jogodirɗi. si tawi woni a ala iman a wawata arde ɗo few par ce que ko iman ma on poussé ma innama joni modi yaw hande leer julgol ngol yewni ma leer janggol ngol yoni modi awduno yimɓe ɓen hunnu ahadi ndin ara tawde e darso. haray so Allah subahanahu wa taala newnani on ɗum ɗo haray meɗen weltani on hattide e weltanagol. miɗen tori Allah subahanahu wa taala, Allah subahanahu wa taala tabintin on. Allah subahanahu wa taala kadi famina on ko wonnon janngude kon. Allah subahanahu wa taala kadi newnana on gollitira on ko wonnon janngude kon. haray si on tigui heeɓi ɗum ɗo haray heeɓi ko ɗaɓɓa kon, par ce que haray on tigui si maayi e nder ɗum ɗo Allah subahanahu wa taala ƴettimo e nder ɗum ɗo. haray Allah subahanahu wa taala jonnemo koye ton aljanna mo heeɓi aljanna heeɓi ko ɗaɓɓa kon. haray mi daɓa seɗen ɗo. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. haray mi hewtinayi amiru dawa on ɓe présente ɓe taɗo ko raɓɓiɗi hewtine mawɓe ɓen. haray inchallahu yaafo ɗon. haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. haray kono ɓe makiri ni haray min kadi inde nden ko Aboubacary. haray jama fof no andi noddirgol nan sayko. haray hiɗen wiya alhamdulillahi alhamdulillahi. hiɗen weltano Allah subhanahu wa ta'ala mo tawata neminiri en ndeɗo nokkure, o neminiri en ɗeɗo ñalaɗe, o neminiri en ɗiɗo alhaaleji. haray ko weltanagol Allah subhanahu wa ta'ala mo tawata o wurni en e ɗeɗo leyɗele e tawata ko ɗum ɗo ñalɗi men ɗin woni ko feƴƴirta e fe muɗum. haray subhanahu wa ta'ala hino yewti en, hino holli en, hino andini en ko ɗeɗo ñalaɗe woni ko ɗaɓɓa.
haray noon ko honno woni ɗe heɓorta ko immorade arsike Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala o daali walaqad khalaqnal insana gonɗi men tagi neɗɗanke fa alhamaha men longinimo fujuraha bonki makko wa taqwaha e kulol makko Allah. Subhanahu wa ta'ala o wiwo men tagi neɗɗanke min andinimo kala no waɗirte e feefiji ndaaru kono min andinimo kayno goonga kan heɓorta no goonga kan ɗaɓɓirte. Ko ɓaawo ɗum ɗon noon subhanahu wa ta'ala fewtiti gooto kala e meɗen o wi alaykum anfusakum, o wi awa gooto kala e moɗon noon halfinama wonki munki. O wi gooto kala halfinama wonki munki o watti yeeso ɗon honɗum e ayeje goɗɗe goo. O wi ɗadi aflaha gonɗi no malama man tazakka on laɓɓinɗo wonki moɗin wa zakara sima rabbihi o janti inde joomi makko. Subhanahu wa ta'ala wi malama neɗɗanke mo tawata o laɓɓini wonki makko e kala ko boni, o itti wonki makko e kala ko wiyete kon fiya kuji aduna e merenteji, o tuti wonki kin e honɗum e jantagol inde Allah e juulugol janga. O wi haray oɗo malama. Joni noon ko suga ɗum ɗo subhanahu wa ta'ala woni ko arsiken e nokkure ko wi o malama ɗon haray hiɗen weltano Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko subhanahu wa ta'ala o holli en honɗum heɓugol ɗeɗo ñalaɗe ɗe wonɗen e muɗum ɗo ko nema, heɓugol ɗeɗo ko moƴƴere, daranagol ɗeɗo ko important. O wi en honɗum, o wi yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khayrin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law annahu baynahu wa baynaha amadan ba'ida. Subhanahu wa ta'ala o wi haray heɓugol ɗe ñalaɗe ɗo hollugol ɗe ko ɗe nema ñande neɗɗanke daro yeeso Allah subhanahu wa ta'ala o tawi ko o golli ko moƴƴi kon e hino yeeso makko no waali. Subhanahu wa ta'ala o wi wo yiɗa ɗum nde ñande hara ko ce'e ɓurɗum e ɗuɗude. O wi si tawi noon neɗɗanke on ko golli kon koko boni woni yeeso makko, wo neɗɗanke on o yelotono hanno woni no hakkunde makko on boni wona hakkunde funnange e hirnange. Joni noon haray ɗen weltano Allah subhanahu wa ta'ala mo tata ko ɗiɗo jondeji woni ko arsike e muɗum, ko ɗiɗo woni ko woni wurde dow muɗum. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴi battaneji men ɗin o tabintinnange suga ɗiɗo golleji hokka e moƴƴere ko woni kon e muɗum. Haray inchallahu ta'ala miɗo dara wona ɗo ɗe nde wonno haray ɗen haddi raɓɓinɗinnaɗe te muɗum. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah. Miɗen tori subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu barke e gandal o tabintinnange muɗum. haray e watta e sokeje mawɓen ɗum Masamba en ɗo haray ko kamɓe woni mawɓe juulirde nden ɗo, mawɓe hiɓe ɗuuɗi ɗo kono mawɓe fof kadi haldi fotti waɗi ɓe mawɓe ɓay ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɓe ɗon e watta e sokeje maɓɓe yewtere inchallah. haray miɗo wiya on noon sonnaɓen fof assalamu aleykum wa rahmatullahi. haray ko adi kon hiɗen weltano Allah e joɗɗinɗo en haray e nde jonde nde jooɗiɗen ɗo ɗe. haray si tawi ɗimmita e muɗum haray ɗen weltano membre ɓe fondateur juulirde nden ɗo ɓe fof maɓɓe, wonɓe ɗo ɓen e ɓe ala ɗo ɓen. haray tammum e muɗum kañum kadi onon ɓe sonnaɓe fondateur ɓe moɗon ɓen ko ƴetti ndi ahadi o décision ɗo ɗe ha wurningal duɗal ɗo ɗe, meɗen weltano on, weltano jurriyaji mum, meɗen torano jurriyaji mum yo Allah waɗ barke e maɓɓe. haray meɗen toro Allah yo Allah holanɗo waɗ barke e moɗon, ɓeydata barkiji ɗin e moɗon. meɗen toro Allah yo Allah holanɗon dandu on bone seytane, dandidira en fof bone seytane. meɗen toro Allah haray ngal gandal ngal faala ɗon ɗo yo Allah okku on ngal nafira on aduna e lahara. haray meɗen weltano on fota ko seeɗa ala e muɗum ko honɗum waɗi haray na onon tun haray woni liyeso ɗo ɗe, kono fewon ɗo ni ko onon Allah pooɗi ka nder juulirde ɗo ɗe addi ɗo haray e wurnugol ngal duɗal ɗo ɗe, jangugol qur'ana e hadis nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. haray meɗen toro Allah kala ɓe wawali tawede e moɗon ɗo yo Allah holan ɗon tawnuɓe ɗo ɗe kamɓe kadi ɓe wawa nafitorade ngal gandal ngal fandi ɗon ɗo ngal faala ɗon ɗo ɗe. haray menen meɗen weltani on fota noon ko honɗum waɗi menen si meɗen doga bimɓe kikiɗe min ara ka juulirde ɗo ɗe tawi onon on ala arde wallahi haray no mankani men, kono alhamdulillahi rabbil alamina say woni hiɗon arde a gueɗal ɓe mewɗon ɓen no arde janggo haray ko min ɗaɓɓitayno ka gaɗato kon haray mi wawi hettirde ka ganin ga. hiɗen toro Allah
ɗi seytaneji wonɗi hakkudeji men e jama on yo Allah itta en seytaneji ɗi haray meɗen toro Allah yo Allah holanɗo waɗu barke e jurriyaji monɗi haray ko hikkiti ɗon meɗen weltano o ceernojo meɗen haray mo Allah holanɗo neminiri en argol tawde ɗen e makko Belgique ɗo ha taw o udditana en ngal duɗal ɗo ɗe haray meɗen weltanomo meɗen toro Allah gandal ko jogui kon yo Allah o maranmo ka bonata gandal ko jogui kon yo Allah holanɗo neminirmo yeɗugol on ngal gandal onon kadi kañum kadi nafitoron gandal ngal onon kala e gueɗal ɓe moɗon ɓen allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima في العالمين إنك حميد مجيد ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حرام مسيب جلب حرام من إن وندما محمد الفابا أدتو ko wiyeten kon ka YouTube e site hino wiye uddital dina haray ko menen wonuno e ɗuma waɗude filmage ɗum ɗo haray ko ɗuma équipe uddital dina ngal filmi ɗiɗo image ji haray on fof onon on jarnama onon on weltanama kadi haray meɗen tori on daiman uddutugol duuɗe ka janggen e ko wiyeten ka wurniteten namuji men ɗin haray enen en ɓeydi kadi humpodirde wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.